Põhja-Tallinn alustas võõrtigude vastast kampaaniat. Nii mustpea nälkjas kui Hispaania teetigu on Eestisse sisserännanud kahjurid. Põhja-Tallinn on pannud kolme erinevasse kohta üles tigude korjamise konteinerid, aga lisaks sellele katsetatakse ka lõksu. Kopli elanikud üldiselt teavad Hispaania teeteost ja mustpea nälkjast. Nende vastu aitab vaid üks rohi. Teod vaja kokku koguda ja ära saata. Ну, в прошлом году я находила, наверное, штук 5, может быть, 6, немного. А, ну, соседей вот на той стороне больше, на той, потому что там вот на этой горе их очень много. А там, когда идёшь, особенно после дождя, там просто пройти даже невозможно, их очень много. Juba paari nädala jooksul on selgunud, et õllelõks töötab. Põhja-Tallinnas on kolme kohta pandud õllelõksud ja sinna on kogunenud märkimisväärselt nälkjaid. Küll aga pardiloigu on praegu paik, kus on väga palju teedigusid ja need püünised töötavad, et kui me algselt ei teadnud veel, millist õllesorti kasutada ja proovisime just magusama õllega neid meelitada, siis täna tunnistame, et see töötab. Hispaania teedeol pole kahjuks looduses eriti palju vaenlasi. Sööb kõik roheluse ära, mis tema teele jääb. Et selles suhtes on tema nagu vägagi ablas. Ta paljuneb väga kiiresti ja teda on väga raske, temast on väga raske lahti saada. Ainuke võimalus on teda lihtsalt hävitada, lihtsalt kokku korjata ja lihtsalt kas näiteks ära põletada. Sarnased vaenlased leiab ka meil siin. Ehk siis tegelikult näiteks üks selline loom, kes teda sööb, on siil. Et kui aias on siilid, siis oleks vaja neid aias hoida kindlasti. Kogumiskonteinerid asuvad Põhja-Tallinnas Heina tänav 36A kõrval, Neeme ja Maleva nurgal ning Kopli ja Kaevuri nurgal. Konteinerid on mõeldud vaid Hispaania teedigude ja mustpea nälkjate jaoks ning seetõttu palub linnaosavalitsus sinna muud prügi mitte visata.